Kul yiwen akken la ihedder, stufan-d i umencar, iɛdawen yeǧǧa l'essence. Yal yiwen akken la ihedder, seg wasmi akka i d-yusa lwali n lɛehd-agi, Selman ben Selman neɣ Muḥemmed ben Selman Al Lbuci, seg wasmi akka i d-yusa ar tmurt-agi n Lezzayer, akken teẓram, Mass aselway Ɛebdelaziz Bouteflika i d-iruḥ ara bac akken ad isterḥeb yis, meḥsub d iqeddacen-nsen, le prince i s-d-iceggeɛ d Aḥmed Uyeḥya, aṭas n wigad i iferḥen akka am nekkini, nniɣ-as ahat Mass aselway-agi immekta-d belli ajernalis-nni iɣaḍ-it Xacuqji-nni, neɣ ahat d ass agraɣlan n izerfan n umdan, la journée mondiale des droits de l'homme, i d-yemmekta, finalement non, nḥewwes ad nefhem, nufa-d d tteswira-agi i s-d-iceggeɛ Donald Trump si Marikan, seg asmi tt-iwala, ihi akken tettwalim di tteswira-agi, d anwi yellan, yella George Bush le père, George Bush le fils, akked Mohamed Ben Selman. Donc, ssmana kan, neɣ kra n wussan kan seg wasmi i yerza Muḥemmed Ben Selman, wa dagi yettlusu akustim, iruḥ ɣer ɣur-s, yeẓra-t-id ssmana kan, ɛeddan iḍarren-is, yewweḍ anda akken ara naweḍ, mbeɛd, Mass aselway Ɛebdelaziz Bouteflika yugad, nenna-yas nugad ahat wagi d ikaḥs, donc yenna-yas a weddi, ruḥ beɛd-iyi, ruḥ ṭixer-iyi, nekkini mazal meẓẓiyeɣ, mazal sɛiɣ lkuntra akked Izzayriyen, ama d 2034, ruḥ, c'est-à-dire yenna-yas, u yernu nekkini meẓẓiyeɣ, meḥsub ruḥ di laman, ur tedduɣ ara. D akken teẓram ihi, ma d Muḥemmed Ben Selman-agi, ini-as tagi, c'est une trahison, tagi mu qqaren-as yexdeɛ, nekkini fell-ak i d-sendeɣ, ma d keččini teɣliḍ fell-i. Meḥsub d ayen akken ɣur sendeɣ i d-yeɣlin fell-i. Ini-as nekkini iḥaṣuy ur d ak-ttsemmiḥ ara, ihi seg wass ad tsawet, nezmer même ad s-nbeddi au proverbe-nni n Meɛtub, ad fell-as yeɛfu Rebbi, meḥsub amdan ur tettkileḍ ara, necr-it zdat-k ad twaliḍ, ma iɛreḍ-ik-id ɣer tteswira, ha? Aɛmam-ik send-it ɣer lḥiḍ. Voilà, d akka tettwalim ihi ar lḥiǧ-agi yerza-d ar tmurt-agi n Fransa neɣ temdint n les Champs-Élysées, imi aggur-agi neɣ rebɛa smanat d'affilée, rebɛa les samedis, ihi aṭas meḥsub Iṛumiyen i d-yettruḥun, ttlusun-d les gilets iwraɣen, contrairement à lḥeǧǧaǧ i yettlusun iqendyar icebḥanen, ttruḥun ddewwiren-as-d i l'Arc de Triomphe-agi. Mbeɛd Emmanuel Macron yugad, nni-as nugad ad tuɣal c'est une tradition. Mbeɛd Iṛumiyen kamel, c'est-à-dire tura tella d ssunna kan, Iṛumiyen la majorité ttruḥun, ur nezmir ara ad ten-nkunṭruli, nugad ad tuɣal d lferḍ akken qqaren. Mbeɛd non seulement mačči d Iṛumiyen kan ad d-yettruḥun à l'Arc de Triomphe chaque samedi, mais ad ttruḥun même timura n Waɛraben, timura n wigagi les opprimés, pour s'exprimer meḥsub. Donc ad neḥbes kan l'hémorragie dagi, mačči aramma amek i ixeddem ihi, chaque vendredi soir, mi d-iwweḍ vendredi soir, ad iddem l'Arc de Triomphe-agi, ad tt-yawi quelque part à la province, ad tt-yeffer, mi d lundi matin, ad tt-id-yerr ar Paris. Akken i d-nenna ihi, les gilets jaunes-agi, aṭas i manifestin ɣef izerfan-nsen, d akken teẓram aṭas meḥsub ɣef ay d-ffɣen aṭas n temsal, mačči d yiwet kan, tin iɣelben akk d le SMIC meḥsub, le salaire minimum i ttaɣen Iṛumiyen-agi, imi si 2012-nni, si 2012, ur yebbuja ara le salaire-agi, kullec yerna meḥsub, kullec yerna, siwa le SMIC-agi ur nerni ara, ihi nihni ffɣen-d nnan tura ilaq ad iruḥ si 1400 ama d 1700 euros. D annect-agi i d-ḍeyben ihi, et ben akka tettwalim ihi, tellement il a pas le choix, Emmanuel Macron-agi ssawḍen-t meḥsub ḥerṣen-t, yugad ad iruḥ même d afutay-is, yugad ad yafeg ufutay-is, mbeɛd il a cédé, yefka-yasen-d le SMIC à 1700, arrestation. Voilà, akken i d-nenna ihi, le SMIC-agi i yewwḍen à 1700, arrestation, c'est vrai, tagi d la différence i yellan gar les gilets jaunes di tmurt-agi n Fransa, akka tettwalim bedden, akked les gilets rouges di tmurt-agi n Lezzayer, akka tettwalim, meḥsub munbaṭiḥen neɣ ẓẓiyen, ad ttɛebbiden la photo. Et pourtant, akka d-nenna, 300 euros-agi ur t-rnin ara le SMIC di tmurt-agi n Fransa, umeɛna rnan-asen quand même 100 euros, hein? 100 euros-agi s-rnan i le SMIC-nni uksawen les gilets jaunes, atmaten, yugar le SMIC en lui-même u gilet rouge-agi yerkan zdat, wa, tban tefsut-ik ay aḥbib. Voilà, wagi tettwalim ihi d llufan mi hwa-yawen. Llufan-agi yenna-yas i baba-s, yenna-yas i yemma-s, aɣet-iyi-d taḥlawt, yenna-yas a weldi, ça te coûte très, très, très cher, ɣlayet, nnan-as a weldi, nnan-as a baba, yemma, aɣ-iyi-d taḥlawt, nnan-as ça coûte trop, trop cher, mbeɛd nnan-as ma bɣiɣ taḥlawt, à une seule condition, iya-d ad k-d-nammi amek ad d-taɣeḍ aḥlawt. Wwin-t-id, sersen-as agilet jaune, rnan-as yettmanifesti, ça coûte trop, trop cher, aḥlawt, mbeɛd imawlan-is ferḥen, yesḥefḍ-as amennuɣ, netta yefreḥ, bien sûr, uɣen-as-d aḥlawt. Ma tagi atmaten, c'est une, akken qqaren, c'est une série ara d-yaweḍ, amek ad d-nenna, ḥebsen ma drus 1700 neɣ ar 2000 personnes i ṭṭfen di tmurt-agi n Paris, di temdint-agi n Paris kan. Donc, ihi, aṭas i k-yennan belli xuṣṣen les manifestants neɣ ad xaṣṣen les manifestants, yumeɛna ur ttaggadet ara, axaṭer la série-agi atmaten ad ttṛebbin tuṭḥanen deg iɣerbazen, les gilets jaunes-agi ad ttṛebbin tuṭḥanen, akka tettwalim la série-agi, normalement, ma yebɣa Rebbi, axi, quatrième samedi, au bout du sixième samedi, normalement, ad d-taweḍ à la manifestation. Tigad-agi d tisyatin kif kif i d-iffɣen ad manifestint, non, je veux dire, mačči d tisyatin, mais d rrubat, d rrubat neɣ d tiqendyar n teslatin i d-iruḥen ad manifestint, imi acḥal ayagi seg asmi akka bdant les manifestations-agi, tikliwin-agi, tamurt-agi n Paris, ur walant akelyan. Yufeg-asent uqermud, ffɣent-d bac ad manifestint, non, plutôt, d bab n tbutikt-agi i d-iffɣen ad tmanifesti, parce que ugaden les gilets jaunes-nni ad d-ruḥen, ad s-rẓen la boutique, du coup in-asen à l'avance, tislatin-agi, yuf-it ara kud ɛeddut, atan ddat yid-wen. Voilà, akka d-nenna ihi, di tmurt-agi n Paris, llan widak d-iffɣen ad manifestin, manifestin kan ɣef yizerfan, llan widak yettfaraṣen tagnit bac akken ad rẓen, bac akken ad akren. Tella Nhiyar TV di tmurt n Lezzayer, tella tayeḍ di tmurt-agi n Fransa, qqaren-as BFM TV. Azeggaɣ, ater, d aberkan, ad yili yemmut, ad k-tini yedder. Par exemple, nettat ad k-teqqar, widak-agi i yettakren akk ruḥen-d si la banlieue. La banlieue-agi i izedɣen dinna, d iberkanen, akked waɛraben, en gros, c'est des musulmans i yettruẓun, les musulmans i yettakren, d'après BFM TV. Donc, aṭas i wwin lḥebs, aṭas i wwin xmasen yeɣramat, les amendes, mi hwa-yawen, Mass akken qqaren Racid Nekkaz, l'homme d'affaires algérien, milliardaire algérien, ini-as, je suis prêt à payer les amendes, à condition que le gilet jaune soit intégral. Voilà, ma d wagi d yiwen ukamyun akken i ixeddem di ṣṣeḥra, yeɛya aytmaten, ṣṣbeḥ tameddit d axeddim, akken teẓram di ṣṣeḥra, le vent de sable, aɣamac, iḥaṣu-yi-d terwi. Ma d win akken acufur-nni, jamais yeɛya, jamais yesteɛfu. Asmi s akamyun-agi yeɛbit, kfaya-s zzit, rien du tout, yeɛbit, icufi, kif kif, idemmer-it, wic amek ixdem, amek ixdem, ihi aytmaten, yekkunverti ar l'islam, mbeɛd ixeddem cinq prières par jour, mais sur moi, je suis sûr akkagi belli je vais avoir cinq pauses par jour. Voilà, wagi d ameddakel-nneɣ Mistong Yidir i tt-id-iceggɛen justement si tmurt-agi n ṣṣeḥra, yenna-yak d'après lui, ak yeqqar di tmurt les Champs-Élysées qqaren-ak Macron dégage, ma di tmurt les Champs n Élysées ak qqaren Boutef dégage. Mais moi je vois pas anwa yettmanifestin aytmaten. Par contre, wi di Lmuradiya ak yeqqar le peuple dégage. Widak-agi akka tettwalim atmaten, justement, acu l'issue i d-yeggran, anwa d amḍiq i d-yeggran kan i ccɛeb bac ad yerwel seg-s, yiwen n umḍiq kan akka tettwalim, d tawwurt-agi, akka tettwalim Lezzayer, newwi-tt-id tizlit yumayen i iɛeddan, Lezzayer tefla, meḥsub ccɛeb yettazzal, siwa deg umḍiq-agi akka tettwalim amḍiq-agi, justement, ur as-sɛin ara i lpont-nni uksawen, meḥsub ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ s lbaṭu meqqren bac akken sûr ad tawḍeḍ ar anda nniḍen, wwin-d kan meḥsub d tiflukin tiṭuṭḥanin, neɣ ad truḥeḍ s lɛum, acu ak-iniɣ, afud igerrzen, a ccɛeb. Ma d wagi atmaten, aman normalement teddun, aman teddun seg wasif ar s asif, ttruḥun ar lebḥer, wigad-agi atmaten nnejmaɛen, les hommes d'affaires-agi neɣ je sais pas, lwali, et cetera, nnejmaɛen, suffɣen-d aman seg wasif, wwin-ten-id, ḍewren-ten-id cwiya di la ville, mbeɛd rran-ten armi d asif. Yukan ddaw n wakal i ten-wwin, ad sen-nini ur bɣin ara bac akkenni ad gezmen abrid. Asmi wwin-ten nnig ubrid, aytmaten, taddart kamel tettnezzih, sɛiɣ acu tefhem. Ma d ilemẓiyen-agi akka ttwalin, ahat ḥesben-t d aṭubugu, nekkini akka t-ḥesbeɣ, nekkini d aṭubugu meḥsub, ansa ad d-lansi ccɛeb meḥsub, bac ad truḥeḍ ar tmura n medden, c'est-à-dire ad d-lansiḍ sya di, daxel Ibiza-nni, hop, aneggaru ad tt-id-yawi di l'Espagne. Ma d nitni akka ttwalim qqimen uksawen-inna, sufella n lpont-inna qqimen ay atmaten, ad ttṛaǧun, ak qqaren nekkni, on préfère ad neṭṭef le vol, c'est plus sûr meḥsub, ad ttṛaǧun Air Algérie ara ten-yawi. Ma d wagi atmaten ad tettwalim carnaval f ddecra, akka tettwalim lwali, chef dayra, président l'APC, émir, isem-is tura, ḥimaya lmadaniya, les pompiers, la police, iǧadarmiyen, les journalistes, les droitiers, lukan ad tḥesbeḍ ayen ṣerfen akk, wigad-agi, lwafd-agi akk, tout ça bac akken ad s-fken taferṣadit i l'SDF-ina meskin. Yiwet tferṣadit i l'SDF. Lukan qqimen deg uxxam-nsen, ayen akk ṣerfen ɣef la délégation-ina, zemren ad s-fken axxam i umeɣbun meskin. Ma d wagi d aceɛbiw, aṭas i d-yennan belli aceɛbiw-agi yeṭṭes, ur yettazzal ara, ur yettdumandi ara izerfan-is, aytmaten, ma d twalim wagi, iban belli yerwa tazzya, yuzzel à gauche uyac, yuzzel à droite uyac. Ya ssi flan, ya ssi flan, Rebbi ad k-id-ihdu fell-i. Ɣef ciṭ lkaɣeḍ yuran, ṛwiɣ tazzla d usteqsi, flan yeqqar ẓer flan, flan yugi ad d-iwali, yiwen ur d-isefhem ayen illan, wa yeqqar ṣubb, wa yeqqar ali, yiwen ur d-isefhem ayen illan, wa yeqqar ṣubb, wa yeqqar ali. D akka tettwalim aytmaten ihi, u yakagi akk akka gata, as-qqaren t'es pas apte, même yebɣa ad igaǧi à l'armée, nni-as ur tezmireḍ ara parce que tesɛiḍ les jambes hauts. Ma d wagi aytmaten, wagi d asebbaḍ n dduya neɣ d asebbaḍ n lḥukuma, les chantiers bdan akka tettwalim, serǧen-t u ḥezzmen-as meḥsub, qrib kan ad yeddimari. D akka tettwalim aṭas meḥsub icyaten i yellan, mais ixuṣṣ yiwen win akken i yeɣran akk Angela Merkel. Ur t-nwala ara di tteswira-agi, mais ne vous inquiétez pas, zik yella à l'extérieur, tura rran-t à l'intérieur, mais hwa-yawen, atan daxel, yettnitwaya ifrac. Oh, Ǧamal! Coucou! Tagi d yiwet aytmaten, tella yiwet la girafe akked yiwen n zzayla, ḥacakum. Zzayla-nni yettlusun ccɣel, asmi s upijama, d winna. Di bna akken, win ak-ssen akkenni, mbeɛd zzayla-agi-nni si la girafe, nni-as acu tettwaliḍ kemmini dinna, amek tettwaliḍ tamurt? Parce que netta yettwali kan ukessar, yettwali ttjur-nni, ijji et tout. Nni-as i kemmini amek tettwaliḍ tamurt? Nni-as ṭixer-aneɣ i politique, ṭixer-aneɣ i tsertit a weddi. Nekkni axir ad d-ijehren-aneɣ ɣer lḥebs, ad ternuḍ tasertit. Tura ad aɣ-gezmen, ad aɣ-fken izmawen-inna. Nni-as nniɣ-am-d kan amek tettwaliḍ tamurt kemmini. Nni-as nniɣ-ak susem, i k-d-nniɣ neɣ ad aɣ-gezmen, ad aɣ-fken izmawen-inna. Ay ttansisti, dɣa texdem akkagi i uɛenqiq-is, tenna-yas ay d-tettwaliḍ. Yuy-d imir-nni, ad tmuqel d asawen imir-nni, imuqel, imuqel, yenna-yas sebḥan-k ṛwaya, bla akken, akken, iɣezza Rebbi, iɣezza Rebbi deg uteryul, yekkes-as afriwen. Voilà. Mbeɛd uksawen-nni tenna-yas balak ad d-teɣliḍ, balak ad d-teɣliḍ, tenna-yas ma aṭas ad d-neɣli, ad nemmet dayagi i yellan. D acu, ttmettaten akk medden, et puis après, mbeɛd d acu? Tenna-yas a weldi, mačči d apṛublem ma teɣliḍ. Tenna-yas apṛublem, ulac anga ara k-nenṭel. Parce que tura aytmaten, les cimetières, meḥsub tinṭiyin, ttaréservint-d à l'avance di tmurt-agi n Lezzayer. Oui. Ça se passe comme ça di tmurt n Lezzayer, ils sont réservés à l'avance. Bah oui. Ma d win akken i umi ttaréservin meskin, wayen belli siwa di cimetière-nni i yesɛa amkan, yernu heggan-as-t à l'avance, ini-as puisque amkan-agi hani assuré, ini-as yernu nesɛa yiwen azref ad neṭṭef meḥsub asenduq di ddunit-nneɣ, iban nekkini asenduq-agi, je vais tenter ma chance, yeddem-d asenduq-nni, yerra-t d tafyukt, iṭunti-tt, ini-as ma wwḍeɣ ɣer tmura n medden, wwḍeɣ ɣer tmura n leɛlam, ur n-ceggɛeɣ asenduq ajdid, ma yella meḥsub ḍeggret-iyi-d imujat, anda d awen-ihwa ḍeggret-iyi. Ilmeẓyen ruḥen akk, acu i d-yeggran aytmaten? Ḥellaq, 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 xellaq, ya xellaq, ya ḥellaq. Mačči ḥellaq, de toute façon. Ḥellaqa, d tiḥellaqin meḥsub, d tikwafirin kan i d-yeggran, ma d les jeunes ruḥen akk si tmurt meḥsub, ur yufa-t ara même pas d anwa umi ara sṭin, parce que yeggra-d yiwen kan di taddart-nni, akka tettwalim, d aferḍas, c'est pas grave, yeggra-d yiwen kan di taddart-nni, akka tettwalim, ur yesɛi ara acebbub, u yerna il garde quand même le sourire. C'était le Facetut n wass-agi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar Facetut n ssmana tayeḍ, ma nedder ur yufeg ara ucebbub.